Imagínate el aire caliente y húmedo del Golfo de México encontrándose con el aire frío y seco de Canadá. Cuando estas masas de aire chocan, es como una lucha libre de la naturaleza. Ahora, agrégale vientos fuertes que soplan desde diferentes direcciones. Estos vientos crean un efecto de giro horizontal en la parte baja de la atmósfera. Piensa en un tronco rodando. La corriente ascendente de la tormenta, o sea, el aire que sube, agarra este aire que gira y lo pone vertical. ¡Listo! Tienes una columna de aire girando, un mesociclón. Si este mesociclón se estira y se aprieta, puede formar una nube embudo. Cuando esa nube embudo toca el suelo, se convierte en un tornado.